Gbalamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Miiye wɔnyɛmimɛi Ghanabii, wɔmiiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ manye, ni ashɔ mi mba, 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 mba. Mikɛɛ mba, ni migba lɛ mba. Ja mikɛ bo ekpeleke, dani obaana akɛ mikɛ bo egbe naa. Miida nyɛ fɛɛ shi akɛ nyɛhɔɔ fɛɛ. Mɔ ko kwraa tswa mi kɛɛ mi akɛ, ni ashɔ mi. Kɛ mitee yara, he fɛɛ ni miyaa, etɛtɛ ntan TV lɛ. Bianɛ Gbalamɔ sɛi ji Ga-Dangme bii, akɛ mɛni Ghanabii. Ejaakɛ wɔnyɛmimɛi krokomɛi fɛɛ kase wɔwiemɔ. Yɛ Naashɔmɛi ni ewo. Ŋmɛnɛ mikɛ miyatswa bɔɔlu, kɛ ona ni mita shi nɛkɛ, bɛ vim eba mli. Ona ni hewalɛ ko yɛ mli waa diɛŋtsɛ. Ni dani mɔ ni gbala lɛ kɛta sɛi nɛɛ nɔ, mikɛ lɛ baakpa ni majɛ gbɛ magbala mli nu fɛɛ. Hama Liberty Industries Ventures ni yakɔ akɛ mana shika fioo ko loo ni mikɛkpasa minitsumɔ nɛɛ lo. Mikɛɛ ŋmɛnɛ mishia nɛɛ emli edɔ waa, hewɔ mikɛɛ okaya he ko he ko, bɔɔ mɔdɛŋ ni omɛ mi. Miiba. Gbalamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔseɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛnamɔ loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔlea akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei hɔlɔi kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji otao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛ gbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abattoir jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ. Osɔmɔtɔ, mikɛɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Mile akɛ Teshie mɛi, ni miwie ekome mijɛ shishi video cut. Teshie mɛi baajɛ mi fioo, shi minu shishi. Shi nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkwɛa nɔ ni wɔfee wɔmaŋ nɛɛ ehi. Naa Sango. Sango ni no mli ahɛɔ dedɛɛ mli. Ŋmɛnɛ ŋgbɛ wɔhɛ dedɛɛ. Nakai nɔŋŋ wɔfee kpee shi lɛ, Gamɛi, nyɛhaa wɔtea shi. Shi fai ni akɛbɔle wɔ fɛɛ, no wɔyeɔ nii lɛ, nyɛkwɛa Ayigbe. Ayigbemɛi nɛɛ, lolo lolo, amɛhɛ dedɛɛ yɛ amɛfaji amli. No hewɔ wɔnɔ wɔfite lɛ. Wɔtsɔɔ wɔhe shikpɔŋ hɔɔlɔi. Atsuuu nii bi, ni ahɔɔ shikpɔŋ, yes, Mister Kɔla, mi miwieɔ, nyɛtsuuu nii, nyɛkɔɔɔ nɔ ni wa, ni nyɛhɔɔ shikpɔŋ, agbɛnɛ shikpɔŋ eta, agbɛnɛ faa ona akɛ ha wɔ nyɛloo bɔɔla wɔ nyɛwo mli, ni nyɛkɛ tape efɔ̃ nɔ, ni nyɛmiifolɔ, ni nyɛhɔɔ. Naa Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ana nyɛ mɔbɔ, ni Naa Nyɔŋmɔ ana wɔ fɛɛ mɔbɔ. Akɛ nii ni ebɔ ha wɔ, ni ekɛɛ wɔ fɛɛ wɔye nii yɛ mli, wɔ fɛɛ wɔkwɛ nɔ, ŋmɛnɛ kwɛ nɔ ni efee lɛ, ŋmɛnɛ Sango efee gɔta. Naa Sango efee gɔta. Ni first ko lɛ, blema ko lɛ, abafeɔ kusum yɛ biɛ, ayɔɔ kpaa yɛ biɛ, atsɛɔ Sango ni ŋmɛnɛ ŋgbɛ lɛ oo. Nyɛkɛɛ nyɛya sɔlemɔ, nyɛna sɔlemɔ nyɛya. Hewɔ bɛ nibii Nyɔŋmɔ bɔ ha wɔ fɛɛ, fɛɛ lɛ abonsam ni bɔ. Naa Nyɔŋmɔ ekwɛ nyɛtɔ ni etɔ wɔ fɛɛ wɔ ni. Nyɛkwɛa Sango lɛ, nyɛkwɛa Sango lɛ. No hewɔ tamɔ gɔta nɛɛ, nyɛkwɛa. Sango lɛ, lɛ hewɔ tamɔ gɔta nɛɛ, lɛ hewɔ. Nyɛkwɛa bɔɔla ni yɔɔ biɛ, nyɛkwɛa. Nyɛkwɛa bɔɔla ni yɔɔ biɛ, blema. Ni wɔhiɛ tsi lɛ ko. Gbekɛbii a diapers. Nɔ fɛɛ, bɔɔla fɛɛ ni ole. Eko yɛ biɛ. Bii po ni afɔko ni ajie hɔ diɛŋtsɛ, nyɛshɛ kɛ okwɛ mi jogbaŋŋ obaana eko yɛ mli. Mɛɛba wɔfeɔ nakai adesai? Gamɛi, nyɛtea shi. Nyɛhaa wɔtea shi, Gamɛi. Shi wɔmiifee buulu tsɔ. Gbalamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Gbalamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Miiye wɔnyɛmimɛi Ghanabii fɛɛ, nyɛsha shi miba ŋmɛnɛ lɛ, mishia nɛɛ mli lɛ, mikɛɛ miitswa bɔɔlu, bɔɔlu lɛ diɛŋtsɛ mikɛta shi yɛ biɛ nɛɛ ni, mɔ ni kɛta biɛ lɛ etsɛ kɛkpe, shi mina akɛ lɛ hu eyɛ jɛi, okay. Ama Liberty Industries Ventures, mina mikɛba, mikɛ kpoo kɛkɛ eba jara nɔ ni kpoo kɛkɛ bɔ ni ole lɛ, mikɛɛ nakai nɔŋŋ ni. Daa nɛɛ mikɛɔ bo, nyɛsɛɛ nɛɛ mɔ ko miikɛɛ mi akɛ, etee ekomɛi nu lɛ nibii fɛɛ bafee fɛɛ basaa. Shi ni ashɔ mi kɛjɛ be ni mibɔi kpoo kɛkɛ nuu nɛɛ, sane ko kwraa bɛ mikɛɛ, mikɛɛ, he fɛɛ ni obaashɛ, akɛ kpoo ni eya lɛ kɛkɛ. Oshia tɛŋŋ kɛkɛ tsofa kɛ Ataŋmɛi nɛɛ nɔ, ni akɛwo mi. Lɛ Dukro musu lɛ daa nɛɛ mikɛɛ bo, akɛ awin fight lɛ. Nyɛsɛɛ nɛɛ mikɛ eko kɛkpa sane mli, ena lɛ easy. Mijɛ kpɛ mijaje mli. Gbekɛbii yɛ biɛ, ole bɔ ni mitsɔɔ. Mɛi ni jɛ diaspora ni amɛba Hɔmɔwɔ nɛɛ, mikɛɛ Liberty Industries Ventures, akɛ jɛmɛ kwraa amɛwɔ. Yɛ Dukro musu, ni ashɔ mi mikɛɛ Dukro musu. Ejɛ kpɛ esort ni ejaje yɛ mli kpɛŋŋ, ni mɛi kɛ star wa amɛsaji anaa, ŋgba amɛyɔɔ. Amɛ Nungua ni amɛ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ amɛ ashã yɛ yibɔ nɛɛ nɔ, 0302940293. Kɛ oshɛ jɛmɛ kɛɛmɔ ni ashɔ mi, aba discount bo. Mitswa ni mikɛta shi nɛɛ, Cute Cat Parlour, daa otsi amɛha mi full set, kɛkɛ akɛba. Amɛyɛ Abeka Junction, Peace FM opposite. Kɛ oshɛ jɛmɛ kɛɛmɔ ni ashɔ mi, abaje gbɛ, abaje gbɛ, aba discount bo jogbaŋŋ. Mihiɛ ni mikɛta shi nɛɛ, ŋmɛnɛ lɛ akɛ mɛni, Vinash lɛ ehiɛ mi. Attire ni mikɛta shi nɛɛ, Naa Afi Clothing, daa otsi lɛ sort mi out. Shi ŋmɛnɛ mi guest lɛ diɛŋtsɛ esaa mi kɛta shi nɛɛ. Ekɛɛ ŋmɛnɛ tɔ mawo jersey. Diɛŋtsɛ kɛba, mitsɔ Abi Ventures, ekɛɛ mɛni, ekɛɛ backdrop kɛ nɔ fɛɛ nɔ, ntɛmɔ nɔ fɛɛ nɔ, lɛ ehiɛ eha mi. Mata ŋkɛɛ daa nɛɛ kɛ miba set nɔ, eba mi sobolo ni mikɛ sort mihe out. Mɛni ota shi okɔ ja yeli fioo, bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛba, ni ashɔ mi kɛ mɔ mi, mɔ mi kpe, ebaayɔɔ ohiɛ. Olɔmɔ, gentle ni ashɔ mi, shi miyɛ vim. Ŋmɛnɛ, mibɔ mɔdɛŋ gbala sɛɛ machine ha wɔnyɛmi kɛ wɔnɔ fɛɛ ni ji Eric Akoto. Ni lɛ, akɛ Osu wɔyɔɔ. Osu wɔyɔɔ bii, kwɛ nyɛkɛ nyɛha mi shirt mawo ŋmɛnɛ shi mina nɔ ni nyɛkɛbako. Next week lɛ nyɛkɛbaaba nakai. Wɔfɛɛ Osu lɛ mli wɔda yɛ ni ekɛɛ ekwɛɔ mi waa. Hewɔ ebɔ mɔdɛŋ ejɛ UK kɛba. Ni wɔ ekɛɛ eya. Hewɔ esa ni magbala lɛ by force ni mikɛ lɛ abata shi ŋmɛnɛ. Wɔnyɛmi nuu Eric Akoto, gbalamɔ sɛɛ nɔ nɛ. Owɔ mi. Miwɔ mi yɛ, miwɔ jogbaŋŋ. Ofainɛ kɛ vim awo mi ami. Tamɔ tswa bɔɔlu lɛ. Yɛ, nakai, kɛ vim baawo mi awo. Ofainɛ te oyɔɔ tɛŋŋ? Ofainɛ miyɛ jogbaŋŋ, ni bo? Akɛ French nɔ, ça va? Ça va, ça va bien, très bien. Ni ntee JSS akɛ oui, merci. Oui, oui, merci, yeah. Nakai ji bɔ ni eyaa lɛ, okay. Mabi bo akɛ, kɛ akɛɛ wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ Eric Akoto lɛ, Ganyo ji bo aloo Akoto lɛ bɔ ni minuɔ lɛ, shi moŋ miitao ni okɛ migbalamɔ sɛɛ aya French wiemɔ mli oha mi. Gbalamɔ sɛɛ, Ga maŋsɔ, disait, ça va bien, tous les gbalamɔ, je comprends pas, merci, aujourd'hui, j'ai parlé avec, Gbalamɔ sɛɛ sɔŋŋ aspell yɔɔ nɛ. Ofainɛ yoo, kɛ akɛɛ Eric Akoto, obaaje bo, obaajie ohe shi otsɔɔ mi akɛ shi mimami sɛɛ, mipapa sɛɛ, he ni mijɛ, kɛ he ni oda yɛ, dani oshɛ he ni oshɛ, kɛɛmɔ mi nɔ ko ni ashɔ mi. Ah, onyɛmi Naa Ashɔmɛ, minyɛmi di tuuntu ji bo, mɔ ni sɛɛ oji mi lɛ, atsɛɔ lɛ Naa Ashɔmɛ Dɔwona. Ni onukpatsɛ lɛ atsɛɔ lɛ Nii Nwe Dɔwona Bernard. Okay. Afɔ mi yɛ Osu Kinkawe. Mimami sɛɛ jɛ Kinkawe, ni mipapa sɛɛ hu jɛ Osu Are, Five Junction. Hewɔ minyɛmi tuuntu ji bo. Hewɔ Osu mɛi fɛɛ le mi. Nakai. Yeah. Osu oda yɛ? Osu mida yɛ, Osu mifee nɔ fɛɛ nɔ yɛ, kɛyashi be ni mibɔ, ani mitee, ni mitee yɛ. Oyɛ hefatalɔ? No. Shi oyɛ bii? Miyɛ bii. Bii enyiɛ? Miyɛ bii etɛ yɛ UK. Oyɛ bii etɛ yɛ UK. Yeah. Hewɔ Osu oda yɛ? Yes. Jogbaŋŋ. Hewɔ Osu boy ji bo? Osu, mɔ fɛɛ mɔ le mi yɛ Osu. Akɛ Osunyo ji bo? Osunyo ji mi. You know, mɛi Ga name amɛkɛtsɛɔ bo yɛ Osu? Amɛtsɛɔ mi Jean Marie yɛ Osu. Bɛ vim yɛ mli? Vim yɛ mli diɛŋtsɛ. Hewɔ mɛɛ bo shi wɔmaŋ nɛɛ mli? Mijɛ shi Osu tamɔ bɔ ni okɛɛ mi lɛ, nakai nɔŋŋ ni Nyɔŋmɔ duromɔ naa, be ni maye 16 years lɛ ni wɔ late Alhaji Sly Tetteh, mɔ ni je mi yɛ Liberty, ji mɔ ni na akɛ nɔ ko yɛ mihe ni ebaanyɛ ekɛ mi aje yɛ Osu. Hewɔ no ji nɔ ni mikɛtsɔ kɛtee maŋsɛɛ. Kristofonyo ji bo? Yes. Nɛgbɛ ojaa yɛ? Mijaa yɛ Methodist, Osu Methodist. Osu Methodist, jɛmɛ ojaa yɛ. Okay. Akɛ ofata team coaches ahe. Ɛhɛɛ. Hewɔ mabi bo akɛ shi, as a responsibility as a coach, mɛni ji nɔ ni ofɔɔ feemɔ waa as a coach? Kɛ mina gbekɛbii ni mina akɛ talent yɛ amɛ, mitsɔɔ amɛ ni mikɛ amɛ wieɔ bɔ ni mijɛ nɔ, bɔ ni obaafee ni obaafee discipline kɛyashi football lɛ, ni ole tswaa, obaanyɛ ole tswaa fe mɔ fɛɛ mɔ, shi kɛ obɛ discipline lɛ, okɛyaa he ko. It is self-discipline. Hewɔ no ji first people ni kɛ miyɛ coaching lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni baaba masɛi, no first mikɛ lɛ wieɔ dani wɔjeɔ nitsumɔ lɛ shishi. No football tswaa, te oje, nɛgbɛ oje shishi kɛjɛ? Mije shishi. Kɛ mi aya jɛmɛ. Yeah, mije shishi yɛ Osu. Dani mitee Akwajei, dani mitee Labadi. Jɛmɛ ni mishi kɛtee Togo, ni miyɛ 16 years, miyɛ form 4. Ni Togo ni mijɛ miba, that was 1996, ni Alhaji, late Alhaji Sly Tetteh na mi. Ni ekɛ mi wo Liberty. Ji Liberty Professionals now. Professionals, okay. No mli akɛ Asamoah Baffour Gyan kɛ Sam Johnson etee Greece. Hewɔ mi ji third person ni akɛ mi tsɔ hiɛ dani ACM kɛ Muntari mɛi ba. Okay. Liberty. Hewɔ miitao team ni okɛje shishi. As mijɛ team nɛɛ, mitee team nɛɛ, mitee team nɛɛ. Mi-team fa waa. Mi-team fa. Naa shɔ mɛi ni miba. Yeah, naa shɔ waa. Minyɛmi, mi-team fa waa. Ni miba yɛ miba. Mije shishi yɛ Osu Heroes. Okay. Dani mibashi kɛtee secondary, mibashi kɛtee Coast. Okay. Mijɛ Coast hu. Coast. No mli Coast, yeah, Coast. Eni Laryea Kingston. Mɛi kɛ nibii, mikɛ amɛ tswa yɛ Teshie kɛ nibii. Sabato. Sabato, mikɛ amɛ tswa. Ablade Kuma. Mikɛ amɛ tswa, yeah, kɛ Stephen Appiah amɛ yɛ Ga kɛ nibii, mikɛ amɛ tswa. Dani mitswa Muntse ni yɛ Mandela. Okay. Dani mitswa Muntse ni yɛ Teshie. Hewɔ jɛmɛ mli ni mɔ fɛɛ mɔ bana akɛ oo, manyɛ matswa bɔɔlu. Ni akɛ mi tee Labadi third division. Atsɛɛɛ Labadi, akɛɛ La. Okay, ofainɛ, ntɔ̃. Sumɔɔ ni wɔtee shi biɛ ni wɔya bɔ ni wa. Ofainɛ, ntɔ̃, nyɛkɛ miyafa mi La biɛ. La, miyatswa third division yɛ jɛi. Dani mishi jɛmɛ kɛtee Advanced Winneba Stars. From Advanced Winneba Stars, ni mikɛtee Togo for a year. A year ni Liberty. Okay. Alhaji Sly Tetteh bakwɛ wɔ bɔɔlu yɛ jɛmɛ ni ekɛɛ ele mi, bɛ Osu nyo ni. Jɛmɛ ni ekɛna mi. Nyɔŋmɔ kɛ susuma to. Ekɛ. Hewɔ mɛɛ be ona akɛ shi nɛkɛ passion nɛɛ for football lɛ, mɛɛ be nɛkɛ okadi lɛ akɛ nii nɛɛ yɛ mli? No mli lɛ mɔ ko na mi ni ekɛ mi tee Sunyani, ni etswa bɔɔlu yɛ Osu. Ni atsɛɔ lɛ Doctor Kwesi Bonso. Lɛ ji mɔ ni na, ni ekɛ mi na akɛ oo, manyɛ mafee nɔ ko, shi nɔ ni ewo mi ŋaa akɛ, kɛ miitao matsu nɛkɛ nitsumɔ, esa ni mashi Osu. Hewɔ ni ewo mi kɛtee Sunyani, ni miyaye 1 month. No mli miyɛ form 4. Hewɔ mi-sit common entrance, esa ni maba down ni makwɛ results. Hewɔ jɛmɛ ji ni passion lɛ jɛ. Akɛni mishi Osu ni mitee Sunyani lɛ, mina akɛ mishi akutso mli ni mijɛ. Etsɔɔ akɛ Osu lɛ wa bo. Osu lɛ wa mi. Mɛni Osu lɛ wa bo? Oh, Osu lɛ mi, Osu lɛ mifee akɛ mikwɛ mɛi ni tswa bɔɔlu. Samson Lamptey. Nii Nwe Dowuona. Theophilus Abega. Moses Kofi. Yeah. Kɛ Festus Lamptey. Essel Damptey. Ni mi diɛŋtsɛ mi-uncle nɔ, atsɛɔ lɛ Shandorf. Etswa Accra Great Olympics. Okay. Ɛhɛɛ. Hewɔ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ, mikwɛɔ amɛ ni miheɔ advice kɛjɛɔ amɛdɛŋ. Shi mi diɛŋtsɛ, mina akɛ nibii komɛi ni amɛfeɔ, mikɛ amɛ egba gbee. Hewɔ mi diɛŋtsɛ mitsiɔ mihe amɛhe. Kɛ mafee nɔ ni mafee, kɛkɛ mishi amɛ. Shi okɛ amɛ yɛ fine waa. Mikɛ amɛ yɛ fine waa. Shi okwɛ onyiɛmɔ komɛi. Nyiɛmɔ komɛi ni amɛfeɔ. Onibii komɛi, ni otsake onibii komɛi. Anɔkwale. Hewɔ bo ona akɛ daabi, jɔɔ oshi mi. Yɛ mishi mi. Hewɔ mikɛ amɛ, mishwaa he, mi-regret ko up to now. Sane lɛ yɛ ŋuto, mikɛɛ daa nɛɛ ni ashɔ mi miwie akɛ shi owala yɛ bɔ ni tsɔ de. Kɛ okwɛ he ni wa bo lɛ, atsakeɔ mli. Ni no baawa bo lɛ, kɛ okɛto ohiɛ. Mabi akɛ shi dani ona akɛ talent nɛɛ yɔɔ omli kɛbashi ŋmɛnɛ, the journey, how has it been? The journey wa, because daa nɛɛ miba Adumansa. Miyɛ naanyo ko yɛ jɛmɛ. Anumansa. Anumansa, ona. Anumansa, Adumansa hiɛ afɔ mi yɛ. Ojo Ekwa mi, he ni policefonyo lɛ damɔ yɛ, police tsu ni ma fɛɛ sɛɛ jɛmɛ afɔ mi yɛ. Hewɔ naanyo. Ɛhɛɛ, tsu lɛ mli. Hewɔ Anumansa, naanyo ko yɛ jɛmɛ kɛ fɛɛ miyaheɔ advice. Ni minyɛmi nuu, Nii Nwe, minyɛmi nuu, Nii Nwe Bernard. Okay. Lɛ ji mɔ ni encourage mi. Ni ji nɔ ni mina akɛ oo, manyɛ ma make it. Yeah. But the journey, daabi o journey mli fioo. Journey mli wa. Journey mli wa shi. Be ni mahe lɛ shi ni matswa akɛ Togo national team lɛ, jeee mi yɛ too nani. Shi no mli atsɛ mi Ghana under 20, mikɛ Laryea mɛi kɛ Steven mɛi kɛ mɛi. Shi mina akɛ jɛmɛ lɛ hu ekolɛ Wiemɔ fioo baba. Ni Alhaji, late Alhaji Sly kɛɛ makɛɛ oo, mishi ni mitswa Togo. Because ni miyatswa Togo lɛ, mitswa friendly match miha amɛ. For honest, he's right. Because na league lɛ mli lɛ, I'm the best defender. Okay. Mikɛ Amando, Baba Amando, mitswa Kotoko. Ehewɔ wɔ enyɔ amɛ choose wɔ just to play a friendly game. Ehewɔ ni atsɛ mi under 20 lɛ, eba. Akɛ Ghana shi gbɛ akɛ abaahe nibii amɛfee hu hu hu. Ehewɔ mijɛ nii lɛ, mi diɛŋtsɛ choose the right place ni ewa mi up to now. Obaanyɛ okɛɛ akɛ shi bo team lɛ Laryea Kingston. Mikɛ Laryea tswa, mikɛ Steven tswa. Laryea kɛ Steven Appiah. Nii Nuu mɛi lɛ, Nii Nuu lɛ senior ni. O senior. Mikɛ lɛ tswa ko, Salem pɛŋ kɛ amɛ fɛɛ. Essien mɛi lɛ, amɛ junior, junior. Amɛba nyɛsɛɛ. Nyɛsɛɛ. Shi kɛ okɛɛ team lɛ ni ma shi waa, Laryea Kingston. Laryea. Steven Appiah. Sammy Adjei. Sammy Adjei, yeah. Osei Boateng, Hamza Mohammed. No mli lɛ Ghana under 20 lɛ, wɔyɛ players. Nyɛji nyɛ team lɛ ni ma shi. Team lɛ mli wa waa. But beni otswa, kɛ otswa under 20 yɛ Ghana. Mitswa under 20. For how many years? Mitswa just two matches dani abaya All African Games in Nigeria, 1998 lɛ. Dani nakai discussion ba akɛ amɛshe gbɛ akɛ amɛtee lɛ. Aba, no mli lɛ Dossena ji coach. No mli mitswa professional, mitee professional 2 years. Okay. Yeah, that was 1990, mitee professional 1997. Ni, and 98. Ehewɔ mijɛ nii lɛ, ewa mi, mi take the right decision. Abi akɛ shi oweku in particular, mabɔ sɛɛ fioo, akɛ shi wɔmamimɛi kɛ wɔpapamɛi, mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ ni ebi afee doctor, ebi afee, mi nɛkɛ, mimami lɛ no mli lɛ etao mafee nurse, mɔ ŋkɛ lɛ abu. No mli lɛ, ni oje shishi lɛ, ani weku lɛ, te ona weku support yɛ owala shi nɛɛ mli waa tɛŋŋ? Weku support lɛ, no mli mami tsuɔ nii yɛ Korle Bu Teaching Hospital, ni mipapa ji fire service officer. Okay. Ɛhɛɛ, ekɛ Tɔmi Okai mɛi. Ni eji Nii Gbese. Nii Gbese mɛi. Okay. Ɛhɛɛ, ehewɔ amɛ force mi po ni matswa house, because ni be ni mije nɔ ana akɛ oo ekolɛ. Shi mipapa force mi maya school jogbaŋŋ, awo mi school jogbaŋŋ ni miya school ni mikatswa ball. Shi ni talent lɛ ba, ni mi forget school lɛ, ni migbe form 4 naa nɔ, ni mikɛfa gbɛ. Ona akɛ nii lɛ, ehɔ mi lagati. Lagati, because akɛ gbo mi abu, ehewɔ mipapa. Ona okɛfɔ shi. Mipapa diɛŋtsɛ shishi a, be ni mafa gbɛ, it's like mi wo hotel within 1 week, ni mipapa le ni, ana atɔ mi fe 1 week. Ni ale he nɔ. Ale ni yɔɔ. Shi no mli owekumɛi amɛyeɔ amɛtsui. No mli mɛni amɛtaoɔ ni otsɔ? Mipapa miitao ni kɛ eba retire fire service lɛ ni ma replace lɛ. Bo hu oyagbe la. Miyagbe la. Ni bo okɔ ogbe la. Daabi, mikɛɛ migbeee la. Shi obaatswa bɔɔlu. Ni matswa bɔɔlu, ni nakai nitsumɔ matsu. Ei, ole Lucky Seven? Mifata Lucky Seven he. Ba mi Lucky Seven. Mifata Lucky Seven he, really. Miji amɛ mentor, aloo amɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ team lɛ mli. Shi mi lɛ miyɛ different because mihiɛ amɛmasɛi tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, miyɛ quiet, ni minyɛɔ soirée more, photo club. Ehewɔ ja amɛfee nɔ ko akɛ party kɛ nibii, shi mibɛŋkɛ amɛ nakai nibii ni amɛyaa kɛ nibii lɛ. So, I tell you, like a dream, kɛ, like nibii ni amɛnuɔ kɛ drinks kɛ nibii lɛ, amɛ diɛŋtsɛ amɛbaakɛɛ bo. Mibɛ mli nakai. So, yɛ team lɛ mli waa. Because kɛ gbɔmɔ ji bo lɛ, kɛ nyanyɔŋ fee nɔ ko lɛ, mi, mi copy nɔ ni efeɔ. No ji nɔ ni osumɔɔ kɛ respect mi up to now. Because mi diɛŋtsɛ mitsɛ akɛ nakai nibii lɛ, mina mɛi ni mɔ fɛɛ mɔ shishi. Okɛ amɛ hiɛ naa. Mikɛ amɛ hiɛ, ɛhɛɛ, mikɛ amɛ hiɛ naa, mikɛ amɛ kɔ, shi nɔ ni amɛfeɔ, mifeee eko. Ehewɔ Lucky Seven nɛɛ, mi wɔ dra ko ni wɔnu Lucky Seven. Ɛhɛɛ. Ei, Lucky Seven. Lucky Seven, yeah. Kɛ okoko date bo yɛ Lucky Seven. Bɔ mi wa. Bɔ mi wa, exactly. Aloo mi ma. Exactly. Mi wɔ dra ko kwraa. Osu, Lucky Seven lɛ, Lucky Seven lɛ, Osu lɛ, no ji number one. Namɔ ji nyɛ onukpa? Nshimo kɛ Nshimo, Nyɔŋmɔ lɛ, jɔlɛ, Seth, ni bo, amɛ enyɔ fɛɛ, amɛbɛ jɛi, mɛnɛ. Apalo ŋwɛi. Apalo lɛ ŋwɛi jɛ mli. Yeah. Kɛ Shamo, mɔ ko lɛ hu atsɛɔ lɛ Shamo, eya Nanu mli ni efata wɔhe. Ehewɔ nɛkɛ mɛi ejwɛ nɛɛ, Nyɔŋmɔ etsɛ amɛ, amɛtsɔ amɛyi sɛɛ. Amɛfɛɛ amɛ. Ehewɔ Lucky Seven lɛ, eje gbɛ mashi jogbaŋŋ. Eje gbɛ mashi. Yoo, Ghanabii, naa shɔmɛ, naa shɔmɛ, naa shɔmɛ. Ŋmɛnɛ mikɛ nyɛ akɛ shia nɛɛ mli, mli edɔ. Nyɛle nɔ ko. Mikɛ lɛ miiba, ni agbɛnɛ lɛ mikɛ lɛ miiba wo nu la mli diɛŋtsɛ. Makwɛ akɛ, loo baakpɔ loo ebaata shi. Shi dani mikɛ lɛ baatsa nɔ, maya Liberty Industries Ventures, mɛni amɛkɛba, amɛkɛ kpo kɛkɛ eba jara nɔ. Mɛni kaya he ko, miiba. Gblamɔ sɛi. Ayoma, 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 ayoma. Maŋbii fɛɛ, kpoo kɛkɛ kɔɔyɔɔ miijije yɛ he fɛɛ he. Kpoo kɛkɛ, kpoo kɛkɛ ji daa kɛha mɛi blublu. He fɛɛ he ni oyaa, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ kpoo kɛkɛ. Kpoo kɛkɛ daa, tso shishi fai tamɔ kaka tsofa kɛ ekrokomɛi eyi mli tɔ. Anɔkwa, kɛ eto mli lɛ, oyɔseɔ akɛ onu tsitsitsɛmɛi adaa. Kɛji shia miishɛɛnamɔ loo kpojee mli hu lɛ, no ole akɛ kpoo kɛkɛ feɔ fɛɛ. Shi moŋ, nyɛhaa wɔle akɛ daa nɛɛ ehiɛ ha yei-hɔlɔi kɛ yei fɔyei ni miiha fufɔ, kɛ mɛi ni yeko afii 18. Kɛji otao babaoo he lɛ, obaana amɛsɛɛgbɛ yɛ Nungua Western Plus Hotel lɛ hiɛ tuuntu, loo Committee 18 abatoir jɛmɛ. Obaanyɛ otswa kpaa nɛɛ 0302940292 loo 0302940293. Kpoo kɛkɛ, osɔmɔtɔ ŋkɛɛ shaatɔ, ni otsɔ ni onu, ni daa nɛɛ FDA ekwɛ mli ni amɛye odase akɛ ehi ha gbɔmɛi fɛɛ. Yoo, Ghanabii fɛɛ, ŋsha o shi mba, nashɔmɛ nɛ ni nashɔmɛ kɛ ŋsɛɛ mashi sane sɔŋŋ. Ŋkɛ wɔnyɛmi kɛ wɔnɔ fɛɛ ni ji Eric Akoto miigba sane yɛ biɛ ni esɛɛ emli dɔ kɛmiiba. Mabi akɛ shi yɛ Ghana nɛɛ kɛ blɔfo baakɛɛ diaspora ni ji maŋsɛɛ, teams enyiɛ ni okɛ tswa kɛbashi ŋmɛnɛ, Eric Akoto? Kɛji be ni mishi Liberty lɛ, akɛ mi tee Austria first. Okay. Ni Austria mitswa 6 years in Graz Athletic AK. Okay. Wɔ win four FA Cup. Okay. Wɔye second three times. Ni after 6 years lɛ, amɛhɔɔ mi kɛha the best club in Austria. That's team atsɛɔ amɛ Austria Memphis. Ni jɛmɛ jɛ bianɛ a develop Austria national team now. Ni amɛtswaa bianɛ. My Alaba. Ni last coach in that team is Jürgen Löw, mɔ ni kɛ amɛ wo World Cup lɛ. Okay. Hewɔ ni amɛshi jɛmɛ, jɛmɛ lɛ hu lɛ, ni amɛhɔɔ mi kɛtee Germany. 2 years. Dani mibatee World Cup. Hewɔ after the World Cup lɛ, ni miba back to Graz AK. He ni ahe mi first lɛ, because mi former club ni. Okay. Jɛmɛ ni miba start for getting citizen for, because I'm thinking after the football lɛ, there is life. Hewɔ ni miba back to Austria. The same team. Ni mitswa 1 year. Ni amɛhɔɔ mi kɛha Israel team 1 year. Ni from jɛmɛ ni mishi kɛtee African Cup. Angola. Angola nɔ ni Togo na accident lɛ. Okay. From there, ni decided to quit the national team. From there, ahɔɔ mi kɛtee, Israel bii ahɔɔ mi kɛtee Australia. Hey. Yeah, Australia. Hewɔ miyatswa 1.5 years in Australia. Ni miba back to Austria. Ni miba former club lɛ ekoŋŋ. Ni mibatswa player as a coach. Ni from there, ni moved kɛtee London to study more English because jɛmɛ wɔwieɔ German. Hewɔ mifee history, mitswa about 13 clubs. For my 13? 13. 13? Yeah. Hey! Otswa 13? Yeah, in Europe. Ni nɛkɛ Togo sane ni owie, nakai accident lɛ nɔ mli ogbɛi? Migbɛi, mibɔi Togo national team, that was 1996. I went to take three Nations Cup with Togo, went for one World Cup. I have a 56 caps from Togo. So I have a life. Hewɔ, no, owie akɛ ahɔɔ bo. Ahɔɔ bo. Yeah. Hɔɔmɔ eŋɔɔ. Eŋɔɔ. How many experience bɔ ni? Dade. Dade, because mɛi fɛɛ, because we are young. Shi before 6 years, mɛi ni kɛ mi tee lɛ, amɛna, amɛfee dade lɛ. Otswa waa. Otswa waa, hewɔ amɛfee shika yɛ mli. Yeah, ni, yeah. Nɛkɛ nii nɛɛ mabi he sane fioo, eha yinɔ ebi yɛ ni ba kɛ shi. Kɛ akɛɛ ahɔɔ mɔ ko yɛ football mli, akɛ bo ejɛ biɛ ni akɛ bo etee biɛ. Hɔɔmɔ mli lɛ, ahɔɔ bo gbɔmɔtso lɛ, aloo ahɔɔ bo yɛ jalemɔ nakai jɛmɛ mli? Jalemɔ mli, mli akɛ, oye bɔɔlu, mɔdɛŋ ni obɔ yɛ park lɛ nɔ. Ni coach lɛ ni eto lɛ ŋwɛi akɛ eta ni ehe mɔ ko. Koni ahe mɔ ko bibioo ni akɛ shi nakai shika. Ekolɛ oshika baanyɛ akɛhe mɛi enyɔ ni akɛ support team lɛ. Hewɔ jeee gbɔmɔtso ahɔɔ. Ahɔɔ kɛ bo talent akɛ kɛ oya otee another team lɛ, ebaanyɛ ewa bo gbɔmɔtso. Hewɔ bo diɛŋtsɛ yaa express ohe. Koni ehe mɛi komɛi koni etrain. Ani kɛ ahɔɔ bo kɛjɛ team lɛ mli, coach fɛɛ coach lɛ, ja bo. Ena lɛ, ena eshɛ. Ebaashi bo mɔ ni owoɔ goal lɛ ni oya. Ɛhɛɛ, because e-affect lɛ too. Because ekolɛ lɛ hu ena akɛ young talent ko ni yɛ he ko ni nakai shika, abaanyɛ ahe lɛ kɛ shika bibioo ko. Hewɔ lɛ hu esa ni a-train lɛ. Shi kɛ mɛnɛ yɛ jɛmɛ hu ni etsɛ, eshika baaya low. Time ni efee akɛ eyɛ experience lɛ, esa ni ahɔɔ lɛ koni akɛhe mɔ ko akɛ replace lɛ. Hewɔ dade sane lɛ, how many percent ahaa bo yɛ mli? Ahaa bo player, sometimes it depend on, na ekolɛ 30 aloo 40. 40%. You know, kɛ ahɔɔ bo lɛ, onaaa shika too, shi o salary kɛ o recommendation kɛ, incentives kɛ, nibii fɛɛ, efeɔ, ona business class kɛ nibii kɛ nibii, nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ, o pay apartment. Enɛ kɛ o apartment ni o choose ni obaa pay 3,000, 4,000. It's up to you. Hewɔ ekomɛi, teams ekomɛi, clubs ekomɛi, okɛ pressure fɔɔ coach lɛ nɔ. Enyɛɔ ebaa lɛ nakai. Akɛ player nɛɛ lɛ nɔ mitaoɔ. Yeah, player nɛɛ, amɛkɛɛ player nɛɛ, kɛ be mli taoɔ. Mi hu ekolɛ amɛna akɛ mɔ ko yɛ ni kɛ nakai shika, amɛnyɛ amɛkɛhe mɛi etɛ. Hewɔ esa ni anyɛ afee sure akɛ esa ni ahɔɔ bo. Ni player hu kɛ, coach hu kɛ etao bo lɛ, ekɛ system lɛ etswa, esa ni e-need bo. Kɛ atsɛ shika be fɛɛ be ni ji, esa ni ekɛya. Hewɔ dade sane. Dade sane. Ohiɛ ŋmɛ. Ohiɛ ŋmɛ, hiɛ ji. Ohiɛ ŋmɛ. Kaamɔ, ohiɛ ŋmɛ dade. Dade, dade. Ohiɛ dade. Ohiɛ dade. Ohiɛ dade, o dade, ohiɛ dade. Ohiɛ dade. Ohiɛ dade, ohiɛ dade, ohiɛ dade. Mɛni shishi. Sometimes it depend on position. I'm a defender, center back and midfield. Mɛi ni naa shika ji, mɛi ni bɔɔle, mɛi ni amɛkɛwoɔ net lɛ mli. Oo, shi bo hu ona. Mina. Shi dade, ni yajɔɔ mi. Nɔ ni yɔɔ, okay. Dade. Dade. Dollar sane. Dollar sane, yoo. No bi wa akɛ shi GPL teams lɛ fɛɛ, te nɔ ni o-support? Mi-support Man U. Mi nɔ Manchester United. Nɔ ni bi mikɛɛ bo lɛ, midilɔ about onukpai. Midilɔ, jeee team lɛ diɛŋtsɛ mi-support, shi mi-support Alex Ferguson. Okay. Because of the way ni e raise young players kɛba team lɛ mli. Makɛɛ akɛ Ronaldo mɛi kɛ nibii, Overmars, e raise players, young players ni nɔ Rooney mɛi kɛ nibii. Ni mɛi ni e raise lɛ fɛɛ, amɛfɛɛ amɛtsɔ national captain yɛ amɛ club mli. Hewɔ no hewɔ ni mi-support Man U. Ni mabi akɛ shi okɛɛ otswa Germany. Hewɔ imagine akɛ ojɛ Ghana. Ni Germany kɛ Ghana tswa. Ghana lɛ, bɛ mikɛ lɛ tswa shii enyɔ, ni miwo Ghana ni. Oo, owo maŋ ni ojɛ. Miwo maŋ, miwo Ghana ni. Owo maŋ ni ojɛ. Dabi, football is football. It's a business. Ena football fɔ, okay, yeah, business. Yeah. Okay, ojɛ Ghana. Mijɛ Ghana. Okay, mijɛ Germany. Ni bo hu ojɛ Ghana. Tamɔ lɛ Prince Boateng fee yɛ Germany, ekɛ Germany sane fee akɛ, yeah. Okɛ o meet o country, no na akɛ biɛ mijɛ. Mikɛ Ghana. Mɛni lɛ mikɛtswa national anthem back home mikɛshɛ. Ajie accident lɛ po nɔ ni 2012, mikɛ Nyanyo Adebayor wɔyɛ Wien. Because Ghana is a big club. Okay, Adebayor mɛi fɛɛ tswa. Adebayor, yeah, mikɛ lɛ tswa. Mikɛ lɛ yɔɔ show, mikɛ lɛ show tsu mi close friend, every room mikɛ lɛ, because of the height. Enuɔ Ga. Enuɔ Ga fioo, shi enuɔ Twi fioo. Enuɔ Twi fioo. Hey. Yeah. Obaanyɛ okwɛ Ghana hiɛ ni owo lɛ. Why not? It's football, it's business. Football is business. Hey. Kɛ obi Steve baakɛɛ bo, I'm a business wɔtswaa. Mɔ kɛ wo mi edɔ mi. Wɔ need the 3 points. Wɔ African Cup. Esa ni awo mɔ kome. Aloo mimale. Ɛhɛɛ. Ni goal hu ji ja ntsɛ. Ja ntsɛ lɛ. Well, it's a business. Ewo, okwɛ Ghana hiɛ kɔkɔ wo. Bɛ, te wɔfee tɛŋŋ? Mikɛ Laryea gba sane. Mikɛ Ablade Kuma gba sane. Ɛhɛɛ. Akɛ footballers lɛ, nyɛsumɔɔ yei. Oyɛ sure? Oh. Naa akɛ. Yei ni sumɔɔ footballers lɛ. Shi jeee yei ni. Ole, Ablade Kuma kɛɛ ni mɛi ni tswaa lala o. Yeah, shi footballers lɛ, yei ni sumɔɔ amɛ, jeee yei ni anyɛɔ amɛsɛɛ. Ani lɛ, omɔ mi. Imɔ mi. Nyɛsumɔɔ yei. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni mi nɛkɛ lɛ. Dabi, footballers, dabi. Ni, okay, ni mɛni. Kɛ shika ja, abaha bo. Ni, ewo atade akɛ miwo nyɛ. Okay, atade, shi akɛ esa ni akɛ wɔ musicians lɛ fe wɔ. Because wɔ nɛkɛ, wɔnɔ yɛ easy, wɔshika lɛ yɛ easy, wɔ, belɛ wɔsumɔɔ ni eta car mli ni enjoy. Enjoy fioo. Akɛ shika ni nyɛnaa ŋmɛɛ yɛ football mli. Bɛ wɔ train waa. Wɔ train waa. Training waa. Oh, no, kɛ training waa, mɛni esa ni okɛfee, ogbɔ. Esa ni, kɛ training waa, esa ni kɛ ofee training, esa ni kɛ oba, esa ni ona mɔ ko ni okɛ. Ewo ni tswa kɛ yɛ nyɛla mli. Ebɛ mɔ fɛɛ mɔ la mli. Ei. Jeee mɔ fɛɛ mɔ. Enɛ lɛlɛ ejie yɛ mli. Ablade kuma ejie yɛ mli. Ekɛɛ mɛi ni tswaa lala, omina waka. Ekɛɛ lɛ kɛ nyɛ stadium mɛi naa po. Sabato. Sabato. Bɛ tso fɛɛ. Etrɔti yɛ, etrɔti po ni gbi oye, ejeee ni yɛ. Oye nɛ ntsɛ ni Gamɛi. Kɛba. Sabato, etrɔti yɛ lɛ champion. Ha mi lala ko ni kɛ awo ni otswa football ni odamɔ park nɔ. Onu mi shishi, efɛɛ nɔ mumɔ hɔ, efã kɛba. Lala lɛ pii ni. Oha mi eko, mina shɔ mi, miba lɛ miba. Jɔgɛ mi egbe naa. Ayele mi ee, mi ee wɔye, kɛ mina wala, akabo, mina yɛ ŋwɛi, yɛ wiemɔ mli, ayele mi ee, majie Nyɔŋmɔ yi. No ji lala ko ni kɛ awo nɔ. Kɛ awo nɛkɛ, ɛhɛɛ, because esa ni wɔwo ni wɔkɛjie Nyɔŋmɔ yi. No woɔ bo hewalɛ waa. Woɔ mi hewalɛ. Ni Jacob Nettey kɛɛ ayasɔleɔ yɛ ŋshɔ naa. Dani vim ko ba, house. Bɛ ekolɛ house, miitswako house da. Ehewɔ bo hu nɛgbɛ ohemɔkɛyeli yɛ? Mi lɛ. Ejaakɛ shi mɛi kɛɛ football lɛ tsofa yɛ mli. Tsofa bɛ mli. Tsofa, wɔkɛɛ tsofa. Shi kɛ, tamɔ manyɛ makɛɛ wɔnyɛmi Nii Nuɛdɔ hu naa. Bɛ jeee tsofa ekɛtswaa bɔɔlu. Efee training. Talent ni. Ele tswaa. Bo he oye akɛ mi akɛ, mi training, mi training. Tswa bɔɔlu kɛ nibii. Ya be ko mikai ni wɔkɛ mɛi komɛi yatswa ni akɛ mɛi wo bag kɛma. Tsofa lɛ, mitswa akɛ tsofa yɛ mli. Tsofa yɛ football mli. Shi jeee ni mina because wɔtswa nɔ ni yaa ni CAN. CAN 2008, Togo nyɛ qualify. Ona akɛ wɔna helicopter accident in Sierra Leone. Wɔkɛ Benin, that's the first time Benin kɛ qualify. Amɛ use, okay, nibii komɛi ni wɔyɛ hotel kɛ nibii. Football lɛ mitswa akɛ nibii yɛ mli shi mi, I don't believe. Onu shishi. Bo lɛ otswa lɛ clean. Mitswa lɛ clean. Mɔ fɛɛ mɔ le bo so. Mitsu ba, kɛ miba train nɔ, it's training. Training make man perfect. Baako baako bɛ mli. Baako baako bɛ mli. Osu jɛ. Kpo nɔ tee. Ni bɔ ni reincarnation yɔɔ, kɛ oba, obaatswa bɔɔlu eko. Ɛhɛɛ, matswa eko. Mɛni hewɔ? Because mina nii yɛ mli. Dade yɛ mli. Dade yɛ mli. Ni tswa mli. Nɔ ni miwie ni yɛ. Akɛ ni yɛ, nɔ ni mitswa ma mi yɛ, nɔ ni dade na shɔ mi kɛ miba ee. Dangbe naa. Eya ni le maŋ pii. Naa agbɛnɛ shika yɛ mli. Nɔ ni miwie ni dade yɛ. Eya ni kɛ agbɛnɛ miye nɔ ee. Because mikɛ president pii eye nii, hewɔ kɛji nɛkɛ football nɛɛ, mɛɛ ya naa. Tswa kɔ ni ode fɔmɔ. Mide fɔmɔ. Wɔkɛ onukpai. Mikɛ onukpai ye nii. Yɛ football mli. Football. Wɔ be ni afɔ diɛ bɛ dade yɛ wu. Dade, ɛhɛɛ, bɔ ni okɛ lɛ ye nii pii, eflo. Mabi akɛ shi mɛni yɛ otsɔse ni kɛ Eric Akoto nta shi yɛ, mina akɛ Eric Akoto yɛ mɛnɛ mli, mina Isu yɛ mɛnɛ mli. Mibɔ Osu daa nɛɛ, mina amɛ, miha amɛ advice yɛ Europe. Most, mɛi pii ni mile amɛ. Kɛ mina ni owie Ga nɛkɛ, mi force akɛ mana. Ni mifee fiofio ni mawa Osu mɛi. Ni mɔ makɛɛ awa na, mɔ ko tamɔ Akoto lɛ hu ni etee. 25 to 20 to 21 years professional mitswa Osu no one. Mitee Three Nations Cup, mitee World Cup. Mitswa professional, full. Mɔ ko efeko eko yɛ Osu. Hewɔ mɔ daa nɛɛ kɛ miba mifeelɔ. Miha amɛ nɔ fɛɛ nɔ ni mɔ ko abaana mɔ ko nakai yɛ Osu. Shi mipapa dabi. It's a general enɛ nɔ okɛɛ mi. Shi mitao ni tamɔ bɔ ni mita shi ni ashɔ mi nɛɛ. Okɔ kwɛɔ mi waa, hewɔ ni oba esa ni oba. Ekɛ kwɛɔ mi waa, hewɔ ni eba Ghana lɛ. Efee nii hɔ esa ni emɔ mi. Ni ebamɔ mi hu. Ɛhɛɛ. Ona, okay, mɛnɛ mɔ enine shi. Mitao mana Eric Akoto, su kɛ baŋ yɛ mli. Esa ni ofee nakai. No, no, nakai, mina mɛi shi, ebɛ 100%, eyɛ 50 to 60. Esa ni makwɛ amɛsubaŋ jogbaŋŋ. Bianɛ minako eko yɛ Osu. Dani, bɔ ni esa ni omɔ. Okoto mɔ bɔ ni oba nɛɛ, ota Mandela Park. Okwɛ gbekɛbii ni miitswa bɔɔlu lɛ. Atswa ŋgbeshi. Pole to pole, aloo mɛni. Ɛhɛɛ, atswa fɛɛ. Obaata shi ni ekolɛ otsi. No, ona akɛ gbekɛ nɛɛ bɔ he mɔ nɛɛ, amamɔ lɛ. Ni mana akɛ Eric Akoto nɛ. Esa ni ofee eko oha mi. Ɛno anɔkwale yoo, mifee, mi scout hu. Miyɛ maŋ mli more than 3 weeks nɛ. Miye 2 weeks yɛ Osu dani mitee Togo 1 week. Shi mibɛ eko, miyɛ mɛi komɛi ni miitao mikɛ amɛ aya, mikɛ amɛ afã gbɛ. Ni amɛ abua amɛ mɔdɛŋ. Hewɔ, eyɛ kpaa mli next week. Eko ji, minyɛmi Nii Nuɛdɔ wo nɛɛ kɛ amɛ, ena Stephen Appiah miitswa bɔɔlu. Ekwɛ lɛ aahu ni ekɛɛ daabi. Talent ko yɛ oblanuu nɛɛ mli. Akɛ ko miitao manu yɛ onaa. Baaba yɛ Osu yɛ be nɛɛ mli nɔ. Be nɛɛ mli nɔ. Mɛɛ be ŋkɔ yɛ. Mina shɔmɛ ma, masa ma. Oh, daabi, masa ma bi mi, miyɛ vim yɛ mli. Ni ji mɛɛ be. Mɛɛ be. Okɛɛmɔ mi, mɛɛ be. Nyɛ mato be, because mi promise mɔ. Shi kɛ be lɛ shɛ, Osu mɛi fɛɛ baa. Mabi akɛ shi retirement yɛ football mli. Yeah. Obaana akɛ mɔ ko etswa football aahu. Enaagbee onaaa lɛ jogbaŋŋ. Ani mɛni kɛ nɛkɛ maŋ nibii nɛɛ ba? Nɔ ni tsɔɔ akɛ football lɛ sɛɛ jɔɔmɔ ni okɛnyiɛɔ mɔ ni woɔ bo ŋaa. Kɛ obɛ mɔ ni ŋaawoo kpakpa kɛ oya biɛ ni okɛɛ kaaya ni ofɔyɔ. Because most of them fɛɛ ni amɛkɛ mɛi nyiɛɔ, mɛi ni amɛyeɔ amɛ onukpa. Shi mi mikɛ mɛi ni ye mi onukpa kwraa ni amɛtswa bɔɔlu dã. Hewɔ amɛji mɔ ni haa mi. Eni tsɔ biɛ, tsɔ biɛ, tsɔ biɛ. No ji nɔ ni ewa mi kɛbashi bianɛ. Because kɛ nu, kɛ jeee nu lɛ, nyɛ matsɔ mi yɛ Osu. Hewɔ miibi akɛ shi, ni eba retirement. Ani mabi akɛ shi mɛi ni ewa bo yɛ owala shihilɛ mli, ani kɛ efeɔ fɔŋ ni nɛ, ohaa onine shɛɔ amɛ? Anɔkwale, be fɛɛ be mɔ fɛɛ mɔ ni maba ni eha mi nɔ ko aloo etsɛ mi daa, mi make sure akɛ mikɛ nakai gbɔmɛi, jeee shika. Shi mi make sure akɛ nɔ ko, miya amɛŋɔɔ, miwoɔ mikaa, miya amɛŋɔɔ, kɛ amɛ attach, wɔgbaa sane. Wɔnuɔ koko, ni miheɔ advice, nɔ ni esa mafee lɛ, mifeɔ. Hewɔ mɔ ko mɔ ko, minyɛŋ makɛɛ akɛ mi perfect, shi mɔ ko mɔ ko bɛ yɛ Osu ni ekɛɛ ele mi ni mifeko nɔ ko eha lɛ dã. Be ni oje nɔ ni otswaa bɔɔlu lɛ, namɔ kɛfɔ ohiɛ akɛ shi tamɔ mi nɛkɛ, omami Rebecca Akufo-Addo. Lɛ daa nɛɛ mikɛɛ lɛ, onu mishishi. Ɛhɛɛ. Hewɔ bo namɔ kɛfɔ ohiɛ akɛ mɛnɛ, miitao matswa bɔɔlu tamɔ lɛ? No lɛ mɛi etɛ. No ji nɔ ni mikɛɛ bo lɛ. No lɛ Osu bii lɛ kɛwo mi Jean Marie, eji Ivory Coast. Ni mɔ ni nyɛ mikwɛɔ waa ji Costacurta, etswa AC Milan. Last person yɛ Rio Ferdinand yɛ Manchester United. Lɛ. Yeah. Ji mɛi ni okɛfɔ ohiɛ waa. Mikɛfɔ mihiɛ. Ɛhɛɛ. Ni mɔ ni ha mi advice yɛ Ghana, ni ha ni bɔɔlu tswaa fee mihiɛ ji Ama Senegal kɛ Samson Lamptey. Ni maya African Cup first time, 2002. Amɛji mɔ ni eshwɛ 2 days ni abaaya camp. Mishi camp ni miba, amɛji mɔ ni ha mi hewalɛ tamɔ vim tamɔ lɛ otsɔɔ. Ni amɛtsɔɔ mi akɛ, kɛ otee jɛmɛ, feemɔ nɛkɛ, feemɔ nɛkɛ. Ni miba lɛ hu mikɛ amɛ. Nɛkɛ Ama Senegal nɛɛ lɛ, mamɔ lɛ mata sɛɛ. Ejaakɛ daa nɛɛ ni abaabi Ama Senegal, ogbɛi baa nɔ, yɔɔ ba. Shi mi ni pressure naa waa. Mamɔ lɛ be naa, ejaakɛ atsɛ egbɛi tsɔ. Mitsɔɔ akɛ ebɔ mɔdɛŋ. Ebɔ mɔdɛŋ, ebɔ mɔdɛŋ eha mi. Hewɔ bianɛ shi ni ota nɛɛ, kɛ aha bo national team, how are you going to work on it? Miyɛ mɛi komɛi ni kɛ ekolɛ ni wɔdumɔ na national team, matsɛ amɛ, ni amɛha mi jwɛŋmɔ ni mikɛ handle because bianɛ kɛ wɔkɔ wɔ national team lɛ, te ona lɛ tɛŋŋ? Misɛɛ mikwɛ because miyɛ Togo. Shi mikwɛ nɔ ni goalkeeper. Mikwɛ. Wɔ team lɛ yɛ young. Shi esa ni group, wɔ need more time. Shi Ghana bii lɛ wɔbɛ tsuinamɔ, onu shishi, because wɔyɛ mɛi, gbɔmɛi. Shi eshwɛ be ni wɔkɛ bo wɔto amɛ. Onu shishi. Eshwɛ be ni pɛ wɔbaanyɛ wɔto amɛ. Hewɔ ni oyɛ nɛkɛ experience nɛɛ, mɛni otsi obɛŋkɛ wɔ national team lɛ? Tamɔ bɔ ni owie akɛ esa ni ato amɛ nɛɛ, wɔ papa CK Akonnor. Onu mishishi. Esa ni okɛ, ani owa ideas kɛ nibii. Miyɛ mɛi komɛi, ona, miyɛ respect kɛha mɛi komɛi. Mɛi ni yɛ mihiɛ, mifo. Daabi, ŋaawoo lɛ bɛ, daabi, ŋaawoo bɛ nakai. Anɔkwale, amɛyɛ platform. Ni daa ni asumɔɔ nakai, wɔmiito bo wɔyɛ platform. Onu shishi, wɔkɛ ideas yɛ, idea, mɔ fɛɛ mɔ kɛ idea. Shi kɛ mi, tamɔ CK, wɔwieɔ, shi minyɛŋ mikɛ lɛ nɛkɛ idea. Because mikɛ lɛ tswa tamɔ, okay, second division yɛ Germany. Eyɛ mihiɛ ahead. Hewɔ tamɔ mi nɛkɛ lɛ, sister, nyɛŋ ma, mi ideas ni minyɛŋ mikɛha lɛ. O daabi, eyɛ mɛi, eyɛ mɛi. Onukpa ŋaa. Yeah, mi nɛkɛ lɛ, gbekɛ bo ota sɛɛ, no yɛ experience lɛ. Hewɔ nyɛmi CK Akonnor, nɛkɛ miitao ni mifo lɛ akɛ mi hu mijwɛŋmɔ nɛ. Ŋaawoo lɛ kɔ da loo da ko. Anɔkwale. Efee nɔ fɛɛ nɔ kɛjɛ ablotsiri. Hewɔ, ekolɛ mɛi fɛɛ mɛi yɛ chance, ebaanyɛ e correct e mistakes. Onu shishi. Daabi, kɛ okɛɛ correct e mistakes, enuuu bo shishi. Esa ni okɔ nɔ agbɛnɛ yaa lɛ. Ejaakɛ he ni ojɛ nɛ. Yeah, anɔkwale. Ole nɔ ni hewɔ mi hit bo hard lɛ. Miitao nyɛ fɛɛ nyɛkɛ nyɛjwɛŋmɔ awa. Ni wɔ national team lɛ. Enyɛ damɔ enane. Shi mi yɛ Ghana kɔ, I'm not a Ghanaian. You are. Ejaakɛ ojɛ dade bu lɛ naa. Mijɛ dade bu lɛ naa. Otswa tsaskele yɛ dade bu lɛ naa. Mitswa tsaskele. Ɛhɛɛ. Oshɛ kokoko yɛ jɛi. Kokoko, mitswa yɛ. Oo, Ghanaian ji bo. Alokoto, mitswa alokoto yɛ jɛi. Nakai. Ɛhɛɛ. Ewɔ, ewɔ jɛ no, ola mɔ ka jɛ. Mila mɔ, bɛ, no, he fɛɛ he ni miyɔɔ, miwie akɛ toko jo mi. Ghanaian. Mikɔ Osu makɛɛ. He fɛɛ he ni magbo yɛ akɛ mi afo mi Osu wɔ, miyɛ proud akɛ Osunyo ji mi. Wɔkɛɛ, okɛɛ akɛ Togo nyo ji mi. Dabi, bɛ, for the reason, he fɛɛ he ni mɔ fɛɛ mɔ baawie ni shi. Ole. Yeah. Ewɔ, miikpa bo fai. Kɛjɛ ŋmɛnɛ kɔte shɛ gblamɔ sɛɛ nɔ, bɔɔ mɔdɛŋ ni okɛ ojwɛŋmɔ fioo aha he ni otaoɔ akɛ ogbo lɛ afo bo yɛ. Okay. Promise mɔ mi akɛ obaafee ni manyiɛ sɛɛ. Oh, dabi, kɔ. CK Akunɔ yɛ number. Minyɛ mi, minyɛ mi. Miya amɛ fɛɛ amɛ numbers. Ole. Okɛɛmɔ mi, wiemɔ yɛ gblamɔ sɛɛ nɔ. Kɛɛmɔ mi. Akɛ okɛ ideas baaha amɛ. Oo, ideas lɛ, eshɛko. Minyɛ ideas, shi minyɛŋ mikɛha amɛ up to now. Bɛ, still, mɔ miikase nii lolo. Miyɛ classroom lolo. Wɔnyɛŋ okɛ nakai ideas aha. Dabi, jeee bianɛ. Ni tsɔɔ akɛ bo otaoɔ o keep no kɛ coach. Ɛhɛɛ, mikɛha mɛi komɛi. Ni tsɔɔ akɛ wɔsɛɛ bo okɔ national team lɛ osu. Namɔ ni yɔɔ je lɛ mli kɛ ena kɔtɔkɔ aloo asɛɛ tswa? Ebaatswa. Ɛhɛɛ. Ewɔ mɔ kɛ akɛya mi mɔ. Shi miyɛ be, onyɛŋ okɛya miyɛ be. Miyɛ young. Nibii komɛi ni mishɛko jɛmɛ. Okpaa. Mikpaa. No lɛ, amɛbaakɛɛ bo, mikpaa. Kɛ mibe shɛ. Ni like mi mature, esa ni ma mature. Onu shishi. Kɛ akɛha bo lɛ. Because oyɛ be. Nakai, ni amɛyɔɔ hiɛ. Ɛhɛɛ. Ona future yɛ wɔ national team lɛ mli. Ebɛ, wɔbɛ future first, tamɔ first lɛ, because nɔ ni wɔwie nakai lɛ. First lɛ, mɛi ni po tswaa local. Wo nɔ ko, shi bianɛ ni wɔnyiɛ gbɔmɛi ni yɛ maŋsɛɛ moŋ lɛ, wɔwooo nɔ ko. Esa ni wɔtsɛ fioo. Because kɛ miikwɛ wɔ Togo, wɔbɛ mɔ ko, shi wɔkɛ wɔ vim, akɛ wɔle akɛ wɔbɛ mɔ ko. No ji nɔ ni kɛ wɔshɛ ni wɔshɛ. Ole, Jacob Nettey kɛɛ mi nɔ ko. Miiba sane nɔ yɛ. Jacob Nettey kɛɛ mi akɛ, naa shɔmɛ first lɛ kɛ wɔmiitswa bɔɔlu lɛ, eŋɔɔ naa ko akɛ owo goal. Ewɔ hewalɛ ko. Shi bianɛ fɛɛ afee dade sane. Kɛ fu shi dã. Ewɔ kɛ shika ni eyawa pɛ, ekɛɛ relax. Ani lɛɛlɛŋ ni? Yɛ he fɛɛ he. Ewɔ no, o feel akɛ no gbeɔ spirit lɛ kɛba. No ekolɛ gbeɔ wɔ maŋ team lɛ shi, because mɛi ni tswa moŋ ni esa ni amɛfee nɔ ko ni esa ni akwɛ amɛ jogbaŋŋ, akwɛko amɛ. Shi mɛi ni moŋ efeko nɔ ko. Ni kɛ bianɛ ana amɛhiɛ ya kɛkɛ amɛwo Ghana jersey lɛ, amɛ feel lɔ, because us po kɛ local players tswa national team. Ewɔ bɛ ona akɛ nakai gbɔmɛi ona akɛ amɛyɛ vim. Shi bianɛ gbekɛbii lɛ ni tswaa lɛ, nyɛna amɛ. Ona akɛ Jacob Nettey mayi nɔ, amɛkɛ hewalɛ tswa. Eŋɔɔ amɛnaa. Shi ŋmɛnɛ ekolɛ nɔ fɛɛ nɔ efee basɛɛ eha amɛ. Ewɔ no ewɔ mɛi kase. Ɛhɛɛ. Namɔ amɛkɛye dade sane dã. Ejaakɛ kɛ obe wa ŋɔɔ yɛ. Aŋɔɔ yɛ. Yoo, mipapa, Eric Akoto. Miitao ni yinɔ ebii lɛ ni miba, no nyiɛ nɛɛ, miipi mikwɛ bo. Ole nakai? Yeah. Ɛhɛɛ. Miitao ni obo yinɔ ebii lɛ ŋaa, oha mi kaakwɛ mi, kɔmɔ camera. O camera machine. Bo yinɔ ebii lɛ ŋaa. Oha mi. Yinɔ ebii lɛ ni amɛjɛ nɔ bianɛ, football lɛ bianɛ shi kɛba mli. Ni nɔ ni yaa ni obaatsɔ gbɔmɔ ji owɔlɛ mli, kɛ onyiɛmɔ mli, kɛ o training time ni abaaha bo. No ji nɔ ni baanyɛ eha ni oya he fɛɛ he ni osumɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni baatsɛ bo, ni ekɛ bo baawie lɛ, esa ni obo lɛ toi. Because kɛ otswa football lɛ, jeee mɔ kome etswaa. Mɛi 11 ni tswaa. Kɛ otao ni okome otswa football lɛ, esa ni oya ni oboxing aloo otswa tennis. No lɛ okɛ mɔ pɛ yɔɔ park lɛ nɔ. Shi mɛi ni baajɛ bo lɛ, amɛ nɔŋŋ amɛbaawo nɔ. Hewɔ mi lɛ mɔ ko jɛko mi ni mi retire lɛ, mikɛ tɛ mitee shia, mikɛfeɔ nikasemɔ. No ji nɔ ni mikɛbaabi amɛ. Shi amɛ ŋɔɔ. Ofainɛ, miitao ni oŋa onyɛmimɛi, mɛi ni oyɛ wiemɔ ko kɛha amɛ. Nyɛmimɛi ni okɛ amɛ je nɔ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ gblamɔ sɛɛ nɔ, kɛɛmɔ amɛ nɔ ko oha mi. Mi nɛkɛ mɛi pii le mi yɛ Osu, ni mitao wɔ, miyɛ mɛi hu yɛ Dansoman, miyɛ mɛi yɛ Mamprobi. Ŋaa fioo ni mawo amɛ ji, wɔbaakpe ekoŋŋ. Minyɛŋ be ni mawo amɛ ŋaa. Esa ni okɛɛ amɛ nɔ ko. Esa ni okɛɛ amɛ nɔ ko. Bianɛ je lɛ mli lɛ, nibii pii eba. Hewɔ esa ni ojɛ so kwɛ onɔ jogbaŋŋ kɛkɛ. Okay. No pɛ mli daa nɛɛ. Yoo. Yoo, wɔnyɛmi kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ji Eric Akoto. Be efa moŋ shi, maŋɔ shidaa kpele maha bo. Yɛ Liberty Industries Ventures, amɛkɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni mikɛ lɛ baagba sane lɛ, mikɛ nɔ ko fioo awo enɛ mli ni mikɛha lɛ. Hewɔ bo hu, oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ. Oba nɔ. Ofainɛ. Yoo, wɔnyɛmimɛi Ghanabii, wɔkɛ wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ji Eric Akoto egba sane. Ni yinɔ ebi yɛ ni ba, ewie wiemɔ ko. Ni mina shwɛ kɛ ŋkɔŋkɔ, ekɛɛ mɛni heshibaa. Self discipline, ni tsɔɔ akɛ shi, bo diɛŋtsɛ oye ohe nɔ. Kɛ mɔ ko bɔ masɛi po diɛŋtsɛ, bo diɛŋtsɛ ole oŋlɛ nɔ, onyiɛ oŋlɛ nɔ jogbaŋŋ, ni ole he ni oyaa. Wɔbaaŋɔ shidaa kpele wɔha wɔ papa kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ji Eric Akoto. Akɛ shi wɔfɔ wɔnine wɔtsɛ lɛ, akɛ shi ebata wɔsɛɛ nɔ, mina shwɛ enyɛ ebata nɔ. Kɛ okpele jeŋ ba, ŋmɛnɛ otsi hu efee be ko, mikɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ. Gblamɔ sɛi. Ayoma, ayoma.